Onnara deyni, kim islää üürendi bütün yılın süresindä, ekzamennär kolay geçtilär, nışannêêrlar üürenicilär. Сдаю я экзамены с волнением. Kimi erdä zordu, kimi erdä kolaydı. Bakalavr önemli ekzamen, ama bana zor gelmeer. Смотря какой предмет получается. А так, надеюсь, и вроде сдаю пока легко. Ekzamennär ii geçerlär, dalgalanêrız. Ekzamennär, sölämeyecäm, ani pek zor. Hazırlanarsaydık, ekzamenneri verecez ii, ii notalar kabledecez. Волнение было в самом начале, на первом экзамене. Дальше ты уже к этому как-то адаптируешься. En ilkin pek dalgalanardım. İkinci ekzamen dä taa raattı bana. Sade rus dili ekzamenini biraz zor verdim. Ama rus dilindä ekzamen herzaman zor geçer. Rumun dili hem matematika ekzamenneri kolaydılar. Сложные тесты. Румынский язык показался мне лёгким. Математика тоже была спокойно, чтобы написать на хорошую оценку. Bana deyni şen bir gün, çünkü bän büün bitki ekzamenimi verdim. Umutlanêrım, ani notalarım da ii olaceklar. Kim ama kayıl olmayacek ekzamennerdä koyulan notalarlan, yakışaceklar danışsınnar işleri enidän bakmak için ya da enidän ekzamenneri vermäk için. Это не только пересмотр работ, которые Eer üürenici diilseydi kayıl notasınnan, o var nicä danışsın notayı enidän bakması için. Teklif ederim, hepsi bu işi yapsınnar. Orak ayın 4-ündä başlayaceklar ekzamennär onnara deyni, kim verämedi disţiplinayı. Bu sesiyadan sora da üürenicilär notayı enidän bakmak için yakışêrlar danışsınnar. Uşaklarda geneldän var üç denemäk ekzameni vermää. После дополнительной сессии опять же есть право апелляции и этих работ. Kimi zorluklar peydalandılar ingliz dili ekzamenini verärkän. Bütün devlettä 3500 üürenicidän zeedä danıştılar verilmiş görevin enidän bakılması için. Üürenicilär söleerlär, ani görevlerin birisi iki maanalıydı, da uşaklar dooru annamadılar istenilän işi. Onuştan çoyu görevi dooru yapamadı. Bu oldu sebep ona, ani uşaklar üüretim ministerliinä bu soruşun bakılması için danıştılar. У нас было задание, второе сочинение, оно по цивилизации, оно идёт. Bizdä vardı bir görev yaratma yazmasında, angısı diildi dooru yazılı da biz onu annamadık. Bitki-bitkiyä biz dooru yazamadık onu, ama bu diil bizim kabaatımız. Но мы поняли, что это должна быть именно столица, и уже позже нам сказали, что мы ошиблись. Natalya Kristeva nışannadı, ani bu danışmak üüretim ministerliinä etişti hem bakıldı, da uşakların notaları bu iş için iisilmeyeceklär. И действительно, ребятам было предложено написать об одном из городов англоязычной страны. Uşaklara teklif edildi yazmaa ingliz dili kasabası için, ama onnarın arasında diildi lääzım olsun baş kasaba. Uşaklar dooru annamadılar bu görevi da yazdılar merkez kasaba için. Onnarı dolaştırdı sade bir baalayıcı görevin cümlesindä. Üüretim ministerlii inandı bu yannışlıı da verdi izin bu iş için notaları uşaklarda iisiltmemää. Пошло навстречу, и все работы будут зачтены, несмотря на то, что, допустим, была описана столица. Gagauziyada bakalavr ekzamennerini vermäk için beş merkez işleer. Bu yıl avtonomiyada bu ekzamenneri 573 üürenici vererlär. Devlettä bu sayı kurêr 18 603 üürenici. Alöna Terzi, Vladislav Tabaçuk, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.